700 family BJP ni neta rok Tipra Motha Bubagra ni oro joining thang tongo bai khe tei kok khe. Wana jana kwrwi, Maharani chelagang BJP rokno khwpwi se khlai bai sinai soi na ble? Soi na ble? Bubagra ke! Bubagra ke! 12 family, 32 voter, 21 number Maharani Chelengang, Lalgiri, BC 1, Mura kami, BJP yakarwi Tipra Mothani bana romlaikha, salbrumno bana romlaimani nukjak tongo. Bubagrani sengkrak Rothindra Jamatiani twi dulmung bai Maharani Chelengang Tipra Mothani phan bangwi phairwk phairwk. Bwskang ADC election o Maharani Chelengang BJP rokno khupui uri rima hai khe uri rinai BJP rokno hinwi jolijakha Tipra Mothani warriors Rothindra Jamatia. Joining pandao kok narwgwi Rothindra Jamatia tamo sakha khwnainaidi chini jorani news o. Hambai, tini chini Khwisamura o 21 nong Maharani Chelagango 12 poribar, 32 voter bwla na? BJP no haino hai yakawi Bubagrano logi rwnai tei 21 nong Maharani Chelagang bwskang 2026 o oro BJP no che khwpwi che hai khlai rw sogwi borok kwplai khai sinai hwnwi nene rajra hajarwi Tipra Motha phaikha. Ang bai chini yang gara norok BJP rok sawnai fake joining nao hipa sanai o elakani BJP khainai rok. O darani Purno, darani bung tas kimo? Purno Chandra Jamatia, Purno Sadhan Jamatia ni mwkhang no kaham khe nai naibidi bo, age Motha de khai, CPM de khai, Congress de khai nai naibidi, obo soi soi BJP ni khaio. Yang, ole yang bo haino, yang bo belai jubok samung tangnai, bo bo haino Bubagrano hajagwi, Bubagrani samno hajagwi, ole borok bobo, omai kheno phaikha, haino omai kheno bwskangni salo. Chini 21 nong Maharani Chelagang, ADC constituency bwskangni 10 tarikh o Twinani, abo Twinani hati o, yang abo side tongma Maharani side o, oro kotorma kaisa 600 700 family BJP ni neta rok Tipra Motha Bubagrani oro joining thang tongo bai khe tei kok khe. Wana jana kwrwi, Maharani Chelagang BJP rokno khwpwi se khlai bai sinai soi na ble? Soi na ble? Bubagra ke! Bubagra ke! Jotono hambai. Ang kok kwcharani se tini norok thaio phaio. Ang aswk kok koborok sa thangya. Tani khe chini Maharani Chelagang bwskang January 10 tarikh o Bubagra Twinani o phainai. Boni bagwi chwng Bubagra o Twinani school mato phaima jaga o no chini o kamini borok rok lukurok o salo Bubagra thik 1ta o phai sok phainai, chwng 12ta, 12ta ni bisingo soka nangnai. Chwng aphuru nogo samung tongkha khe nini wok phano, musuk phano, jephano khlai khai tongkha khe phuaio no nwng je wasogwi swkang se tabuk se wasok de. Wok phuaio no nwng ada kwbang kuk khe rai rwdi, salsa chawi busuknai jat khe. Wok musuk bo haino wngkha khe twi bo ma thungnai jat, saklong bo nai jat khe musuk bo khadi. Karon oni aphuruni salo kaisa chini agni porikha omo hai, kaisa chini porikha, challenge ni porikha. Tini no BJP neta khoroksa call khaio. Norok Maharani Chelagango field ma khaiya BJP rok chwngno tini no ano phone khaio. Yang chini David Murasing bo khwnai tongo. Tani hwnmale chwng ni jesa kaphano norok bai challenge khainai hinwi ni sao. Hwnkhe tabuk norok bo o kokno no norok ang tini open no tini media bwskango sao. Maharani Chelagango challenge khainai khaiya chwng khaiya. Chwng nijere nijere tani no borok hai boila bukur khuknai, borok hai hai khe khainai, hai se to se toknai hi chwng saya. Phiya chwng aphuru no chini kaisa challenge 10 tarikh o chwng Twinani o, o Maharani Chelagang ni borok rok Bubagra no loge rwo, chwng loge ronai hinwi nai chwng aphuru sakhi wngwi phunuknai takhurok bukhurok. Omo se. Hwnkha khe borok tini sao, chwng Maharani Chelagang borok general area hinwi ne wansa rok sao khe tini borok meeting na. Wngmani karon bo bono. Karon chini 10 tarikh o borok wanawi tongo. Tani wana wngkha khe tini se oroni o 12 voter joining rokha. Thangnai obo haino oro kwbangma joining rwjak ang khnajak. Omo hai khe daily joining rwi tongo. Ang sanani muchungo BJP rok tak borokni dol kwmawi tongo. Tani kwma wngkha khe 2018 o Bidhan Sabha sorkar cholo paltai wngphro sorkar swbainai alka neta, 2019 o Lok Sabha o alka neta, 2023 o alka neta. Borokni kha khe Bidhan Sabha phaila hwnkha khe neta alka alka wngwi kwchano khe borok cherya khe yakaio. Chini Tipra Motha Bubagrani o bahai niyom kwrwi. Tini kwtal je phainai rokno bo tini chini oro election chairman chini Risu Kumar tongo. Borok thani ang norok thani omono sa musugo chini yango sabhapati joto netritwo tongnai rok. Chwng neta rok tini o kwbangma BJP rok wngmai khe borokni neta rok khlai phano chwng kwchak kwtal jotono baksa khe chwng hwnkhe chwng twi tonwi bwskango ma cholinai takhuk bokhorok. Tani khe Bubagra dagimani se thasa. Chwng thasa khe choli lainai, oro kebo kebo chwng dormo twibo khaklaiya. BJP rok dormo wngwi khaklaio, Muslim no kebo khago, Christian no kebo khago, Hindu ni bisingo khe Hindu wala Hindu bai, chini North East ni Hindu no bo khago, borok khe omo khe khaklaiwi chwngno o Manipur o Meitei rok bai Manipur no walairwi danga phwnango takhuk bokhorok. Tripura belai chai tongkha chwngno danga phwnangani, belai no borok chai tongjak. Phiya Bubagrani chetona tongma bai Bubagrani kaisa chwngno hamjakmani bagwi chwngno o jaga twlangmaya takhuk bokhorok. Ani bagwi sanani muchung takhuk bokhorok bwskangni salo ei je 2021 o thanai o oroni o chwng bwswk bai se oroni o Tipra Motha 1800 bai se o Maharani Chelanga o 1800 bai se o 1800 bai se o BJP rok. Aphuru kwplai wngkha 1800 bai. Phiya aphuruni o chini yango Patal Kanya bo abo kaisa bo nidol ba abo bachakha. Yango BJP diging tei khoroksa abo toma srai alliance wngwi IPFT hwnwi nai. Borok bo BJP ni chajak wngwi bachakha wngwi nai. Vote baga bai wngwi thangnai. Orno kisisa percentage bai BJP pass wngkha. Phiya, tini ang norok thani obono challenge hai, eba saki eba clear khe khai rwna muchungo. Tini oroni o je thangnai o, ei je 18 o ni dol bachawi BJP no chajakya dol, tini oro bwskango khwnwi achukjak tongo nai. Omo khe auto, auto ni chinogwi bachanai. Omo khe boro, bo tak Tipra Motha phai tini block president wngwi phaio. Thangnai 1400 voter, borok BJP chajak wngwi nai je khainai no. Oro chini 1400 mai thangkha. Bwskango haino hai, abo tak 26, abo 2026 tarigo, ei je Twinani o, norok nuknai, norok mokol bai thang nai phadi. BJP ni o mondol ni oro jagani, borokni mondol ni kotor kotor, o swkango chwng thak jotono paijak tini open khe sa bumung saglak tabok, aphuru norok nuknai. Aphuru BJP ni mondol ni advisor jot kotor kotor borok boyosko joto jubok borok bwskango kwbangma no 600 family hai sainai. Oi je Bubagrani ei je sabao joining nanani phai tongo takhuk bokhorok. Abo ang sanani muchungo o elakani bororok BJP no vote rwui nai pass khaimani tini jora twma ma kha. Phiya Bubagra tini o ei je Tripura rajyo phainai, ei bo chini bagwi kaisa chini ostitto thinani bagwi bo tini o apran bo chesta khainai kok abo sai tong tongma kwrwi chini bai kok sai tong. Miya phuru ang tei sing Deven Murasing sakha, miya phuru Bubagra Agartala ni simi Dharmanagar Nuagang Bagbasa o thangwi program khaio, hor 12ta boni live cholai tongo. Orno Agartala ni simi Dharmanagar Holy Cross School thangni 4.5 ghonta nango, 4.5 ghonta gari bai. Bubagra thangwi boni salsa swkang Roisabari Gonganagar o thangwi program khaio, omo twi se live thang norok joto nugwi namo tatal saya. Tei ni o bo haino hai Dharmanagar o thangwi orno Holy Cross School Bagbasa o bo 12ta 1ta o phirok phaio. Tini ang phaio bo bai de malai no hwnwi yang Deven Murasing no call khai dara Bubagra kisa malai lai rang bo saka. Bo tak 5ta o se sok phai tiro Agartala o tini disturb ta khai thang lai ya hwnwi bono ma saka. Bo tini oro phaina 1-2 ghonta bathagwi ai Delhi o thangwi nai, tini o thangwi nai, bwskango salo chini Tiprasani ei je accord no nwng bastobayon khainai na khaya, patak parliament session cholai tongo, boni bagwi bo thango takhuk bokhorok. Bo se BJP rok baksa baksa ang khnamani ba ang jaga jaga nukmani BJP rok Tipra jeta accord no twinai, ono disi mala hanai prochar khai tongkha sao. Takhuk bokhorok BJP rok thengno norok no Tripura hao norok ni yapor basa bangwi Tak chini ADC o rang kwrwi, doctor kwrwi, chakri nai maya, bono norokno bwskang salo, norokno 44 ta, 45 ta doctor bariwi, norokno chakri manai jat, norokno school naikolo manai jat, police manai, college chalok manai jat, hospital chalok manai jat, norokni bisingo town wngnai jat, norokni bisingo medical college wngnai jat, university, norokni jaga no norok bumung khlai manai, tamo chwng jaga bumung khaiya nangkha, thangna nango. Chwng raja jephru chini bai odhikar tei phainai, SDM o thangya, chini wano chini office bebostha tongnai, jaga bumung khaiyani. Kokborok sawi, chini Kokborok srai srai sawi chwng jaga bumung khai manai jat, omo hai bebostha khaina bagwi bubagra tini kok sai tongo takhuk bukhuk. Phiya BJP rok sao, norok 6 mas bisingo chwng norokno omono rwnai. Norok 6 mas bisingo mungsa andolon ta khaidi. Chwng 6 mas andolon khailaiya khe tongkha takhuk bukhuk. 6 mas andolon khailiya chwng. 6 mas laikha. Bophro rosnai hwnla ronai tongradi ronai. 12 mas kakha. 12 mas wngwi roliya. 18 mas kakha. Roliya. Tamo khe 2 bosor kaisa se roya khe chwng andolon khainai. Norok bai bai alliance kaknai. Chwng bwskango Maharani Chelagang kaisa ya. Sara Tripura rajyo BJP no chwng kang kaisa seat o phano pass khlai ya. Ei je bwskangni ADC election o bubagra no chwng bebak jaga kwplai khainai takhuk bukhuk. Abono norok tini jotono raji de tong. Raji de tong. Bo se BJP rok tai sakha, chwng le 26 ta 25 ta se pass wngnai sama se. Borok le 28 ta se pass wng tenai pun. Tamo ang swngnai, no omo local borok dara. O kamio soba bangkuk sadi. Soba bangkuk. BJP ni bangkuk Tipra Motha. Bangphuru le. Dala le sanai ya nable. Nai de dala ang kalo ulo norok no ma tangnai. Dala de sana kwbwi. Yang media solai tongo news o soknai. Ga oro bo, oro bo soi soi ble. Oro bo Tipra Motha bangphu, bangphuru Tipra Motha bangphu bo station dara sao. Ya Maharani side o se bahai bo ta ang bisao. Mo ang masa ka song se feel khainai ble ya president to. Maharani digin to. Ekdom swai swai Tipra Motha. Solo solo. BJP de age tongnai bo phailaha. Age chini Patal Kanya hi tongnai BJP bai phudokjagwi phailaha. Tipra Motha tak chini BJP hi tongnai bo phudokjagwi sajak phailaha. Bahai khela Maharani Chelagang o borok tini saba feel ta khaidi. Tong chini BJP feel si hwnwi nai saka bo takhuk bukhuk. Ha? Je digi khomota, je digi jonota, te digi khomota. Tar mane o Khwisamora bo, oro bo jonota kwbangma, oro Tipra Motha khomota wngna ble. Jodi no oro BJP bang kha hwnkhe ba BJP khomota wngkha bo ta. O tak to ble, aigene 2021 ni kwrwi takhuk bukhuk. Happy. Tei chini Khwisa kamio kaisa bwskang January 10 tarikh o tei nani school math kaisa bubagrani panda tongo. O panda o joto lukurokno phainani bagwi kaisa kok pilaimung panda. Tini o kok pilaimung panda o pandani achukphang chini okra dano ang kha kaham yapharo. Teibo chini oro Mirza Kathalia tei sara Tripura rajyo, not only Tripura rajyo, North East o joto sinijak. Aigi khe David Murasing hwnwi sinijago. Tabo hwnkhe Agartala ni simi Delhi hingnai 2500 kilometer hwnwi sakha hwnkhe teibo borok kaham khe North East ni borok sinio. Tini bo o jorano boni samung kwbangma tongmani bising phano chini o Khwisa kamio phaimani bagwi bono bisi kwtalni kha kaham yapharo. Teibo tini chini oroni o block president, oro phai manjak phaijak chini TWF ni president, tei biyang Ata Puren, tei oro joto leader rok achukjak, tei oro chini o kamini chini bubagrano hamjaknai takhuk tei bukhuk song, ani sa okra, chakra, hanok tei kusu kwpha, ma pani soman norokno oro tongtwtwi ani khulumma yapharo. Ang aswk kok kwbang sa thaya, karon ani kongrai manjak. Yang koyek dino belai no kosto khlainai, horthung sathung field khaiman khaiman. Jaga jaga yang Mirza Kathalia rok thangwi na ani kisa totra kosojak. Ai pal kisa kok sawi na ani kok no ang pai rwnani sai tongnai. BJP rok select khaima glak. Tei 2 mas ni pore twma sano no roba ronai, sano no twma beneficiary ronai, swkhi thai nok phaikhe sano ronai. Bwskang 2 mas ni pore nok no twinai borok rajniti khaikha tini, oro BJP khainai rokno ma sajao. Jodi no nwng tini oro tong tongwi ombai chai thanai nung thanai kale challenge ta khai twrwngdi. Tani khangkhe je kuno no dol kwbang bosi khomta, je dol kwbang bosi tini power o tongo. Hani bwskang salo tei 2 mas, tei 2 mas ni bisingo nwng aswk phaiya muchungya hwnkhe o chini elakani, o chini oro elakani jete BJP MDC, bono tini bo call khai saja ano. Ang le aswk simi khe tongnai, norok feel khai je nama nalang si tong hi sai tongma. Hwnkhe MDC choro sarna rwjak khe nwng oro ni o bwswk go phainai. O mwkhra rok sino sikrok le leko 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 khe. Hai phano kwbwi kwbwi khe baklai kha roma hai. Dom khe ta romai jadi. Karon Tipra Mothani aswk shokti. Aige hwnkhe chikonsa party hinwi nai chwngno sak nangya. Tamo hwnkhe khe bubagra North East, sara North East twi nai kaisa platform swnajak, Delhi o porjonto party office Tipra Mothani rwani bagwi tiyar manjak. Oro no Agartala o chwngno bula ha tongma hwnkhe, chwng Agartala buya yogo, Meghalaya o phung khai rok khe Meghalaya ni khasi rok no asok pasa khlainai je chwngno sa tongnai bongso rok no takhuk bukhuk. Chwngno oro no tini chwngno chini jubok rok no oro bula hwnkhe, o Nagaland no sahol hwnkhe oro chini Nagaland ni neta swkang obo jono soba phai kok sa phai khana bole. Bono sai rok khe borok ready tongo. Tabok Tripura hani wansa rok borok bo wansuk kha. Oi je kwbangma omo Tripura ha o, o party hai anchalik party age ba thikri kwmai paini de. Tei chwng David Murasing sama hai. Hai seat seklai bo walai le ha. Twi water mineral o twi kaisa ma nunglaiya twi botol sano twi cha chini neta rok walai. Ta omo hai ani de omo. Omo hai omo tabok. Omo khe rajani party, omo khe bubagra, rajbongso, ei je bo moni chuchu Maharaja Bir Bikram ni samung khlai paiya no khlai phainai, khlai charwnai, dophano mwthangnai ni party, bubagra ni party, Tipra Motha chwng party, takhuk bukhuk. Chini thwi, chini thwi kwchak, oi je thwi ni porma chwng yok sama thang tong takhuk bukhuk. Bo se tabuk dophano Amit Shah se mwthangnai pho, Manik Saha mwthangnai pho. Omo o kerang kotorma khwnama hai. Tama bo kerang sabai mwsai balaima se kerang sa khe jaiya bo se bo askiri kha phek rw ha. Mwsai sa ma khar thang pela. Paya piteng khe bo se bo askiri chajak hiri phirja ha. Tama wok chuk se biyang bo kerang sa se le mo le se bo. Ani hakor phai tama ano bupra de tang pup tong phai rang phiyok na hi ho ho le. Thang jala ta asa ui thus thwinai lang khe bo se bo askiri bo okla monok jaga ni. Thang mala ta khai kha. Hai se bo askiri kotor phai bla. Omo de tuma nono se mono na aya omo ba angsa se pai liya bla. Thang se thang se romai. Hai lu Bikas tirok, Reboti tirok, borok le Manik Saha se mwthangnai go se lang bo. Ama borok puk ma siblai bwskang ticket ni bagwi. Ha? Manik Saha ni bubra puk ma siblai borok. Phiya, ei je chibo askiri no monogwi, abo chibo askiri sa nai khe khoroksa phaila ha last o, abo khe Tongling Khetri Raja. Abo no chini bubagra. Oi je Tongling Khetri Raja, abo no chini bubagra. Bono North East o phainai tini joto ni se top hai, chwngno tini o mai phiyoknani lama thang to takhuk bukhuk. Hai bang tei kok kwbang sa thaya, chini elaka no swnamnani bagwi bui kwbangma no kok sawi chwngno bande kha, tei bisa charani jora laina ha, jora bo borok khlai manya, tei 2 mas bisingo jemon ADC area Killa o jeto horni BJP MLA unnoti khaima sai, nwng phaidi bisa chai ko chini elakani, o chini kaisa morok kamni borok dorkar nangkha ang norokno gari reserve free rwnai norok phaidi. Ang BJP rok Killa area o bomo bomo bo khlai kukha, BJP rok bomo bomo Tipra Motha rang kwrwi bisingtwi tobo khlai kukha, ang phunuknai, orono development bahai wng tongkha. Tak chini o Maharani side bo haino BJP rok il dul thasa romaya, phiya chwng orono thanglai bagya khai tongo phaidi bwskang salo. Chini Maharani Chelagang chwng bwsai juda kuk khlaina pass khai bo phunuknai, khlaimani bisingo chwng oro school tei kaisa chini oro Amarpur area o chwng Amarpur ei je town wansa bai chwng block alka nango. Boni tei bwskang chwng dabi khainai, chwng Matarbari bo haino block alka nang wansa bai chwng tongya block chwng alka khainai. Oi je choba bwskang chwng khainai, tei bubagrano loge rwnai, jotono se kok sainani kono mwthakha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, jotono hambai khulumbai kha. Bang sana musugo, oroni o, norok MDC BJP no pai phaimani, oro BJP MLA wngmani, Yang Matarbari BJP MLA mani, tama ma kha? Tama ma kha? Tama ma kha? Phiya tini media ni bwskango chwng challenge khai sao. David Murasing area o Padma Lochon BJP thani ranking khainai Protima Bhumik 40 lokho taka rang swbaikha. O Padma Lochon kha khe 5 lakh taka BJP ni mai phaima se kwrwi jaba age boni nok to. O bwhwi rinai no se phorki rogo to taila rok sa se beri se ma thungja phung khe ba thung nok se swnai pai rang se kwrwi kha. Protima Bhumik ranking khai general ni wansa rok bai tongmani ranking khai pass khaimani mungsa romaya. David Murasing area o Khumpi school bo phainai Khumpi school twlang tong protection hwn swngnai. O Maharani Chelagang area o Khumulwngo Khumpi school wngma hai, nwng Khumpi school nana muchung kha khe Maharani Chelagang area ni constituency no Tipra Motha tobodi Khumpi school chwng toi phainai. Maharani Chelagang ni bwsa bwtwi chwrai khunai, rang ri kwrwi pore roi maya bono magwnang phwrwngnai chwng, magwnang phwrwngnai. Abono chwng challenge. Oroni o committee hall kwrwi, chwng committee hall ma rwnai, boni bagwi BJP rok. Borok sunu election time o phainai, borok obinoi phunuk phainai, Bihar o nukha na ble? Bihar o bwrwi rokni account o rang darai rwbai 10,000, 10,000 khe election time o. Norok news o naidi, 10,000, 10,000. Hingke 10,000, 10,000 ma khe ba, 10,000 ma bai BJP no baksa vote roi rwbai. Vote paima se tamo khe ta khaikha, loan khe se rojak loan, Aadhaar card na loan khe se roi rwla khe ba. Nok nok thang thang bank song, 10,000 na ma se 20,000 se ma sunai la ho. Nwng loan nala ha tang he. Bujak bai laha, nok nok kase bujak bai laha. Omo hai khai bai jana ta khoro bukhoro. Ta borok bwskango phainai, phone number nanai, tang dara nwng to BJP ni phaidro, nono phone number nai, tumi ki chai, ekto ya dekha koro 5 minute hi honai, nono 50,000 hoba loya thangi honai, rang nadi, ang nono rang ta nai hoya. Nadi, hai hai ten dino khe, BJP no rang bai paio, Tipra Motha bono bai BJP no prochar khai jai si. Aswk bo to tang bai jare ta khoro bukhoro. Hai bai chwng bwskang salo, chini ADC area o Bubagrani ei je andolon no nugwi jotto jaga no BJP rok tabuk disa sara, haini bagwino disa sara borma bagwino thanai Agartala o chini borok thangkha, borok jodi no aphro borok oi je chini bagwi ADC o accord no twinai, borok chwng rosinai declare parliament o rw rwkha khe chini borok rok jotto no BJP no hajak khamung. Phiya borok ronai, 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 ronai sawi chwngno roliya khlaimani bagwi aphro chini borok thangma sasi borok kom khe nukjak laha. Karon borok norok somosya kaisa tongo. BJP rok ta domki rwjak tongo. Norokno ADC sorkar o norok khomta twi phemwi yang kha khe, especially Bikash Babu, especially abo Thomas Gabo bai thaka tongnai MP kwsa. Rebati Tripura buma ko sob somoi borok important ya ba. Bumung rok se pok thang kha, borok se raja no jepho borok hai omo ba. O Rebati Tripura bai thaka tong ta, chwla la kaha nai bo sikla rok se arai makeup rok bwrwi pha no long khar manai bono. Hai, hai, hai le. Khub ang nai ni mune bwrwi rok moto sa jor khe hor tongnai bwrwi original sai ko hap nai nai ma tongo. Sa kuphur. Bo to raja no daily haya hobo. Microphone khe tai CPM no to haya hoya. Bai khe haya honai ba CPM no. Ha, CPM ni Jitendra Chaudhary bai, oi je Rebati Tripura ni bupha si yar. CPM ni bhokto si, CPM nukhung borok. Borok Jitendra Chaudhary bo waisa phano raja no Maharaja hoya si nai nai di norok ang gala saya. Thik bahaino Rebati bo hoya, joto Tripura no thana kulnai. Tei khoroksa khe Bipin Debbarma. Ang khe sao ta borok no. O taisa Tipra Motha no borok swbainai, borok swbainai Takarjala area o. Jottoni slai tabuk Tipra Motha o hai suwai suwai mairung maichwla saitwi Tipra Motha kwbang khub thakjak hwnkhe Takarjala area Debbarma area o se. Bos oro se jekheba BJP no swbainai phu. Hai jekheba swbainai phu bo oro se vote bachanai phu hwnkhe bo ang borno loss wngjak ta. Hwnkhe miya phuru ang Khumulwng thang phaimani. Delhi ni Jompui, o Jompui pul bwskango CRP, ya khe ba TSR, ya khe police bachajak Delhi nugo. Thang nai khe norok nai nai di. Ang swngkha, norok tani or Delhi bo hor sal hor 12ta lai bo norok duty rojak nugo. Norok no or ni bo salo thang bo phaya khe nugo tani hwnle BJP party office ma mwrwgo hinwi sao. Tani hwnle sok sajak nai sabai hwnle Tipra Motha bai. Ang sakha ta, party ni party o, jajar party ni party office to ba, police mwrwi ya ble, party ni kormi se mwrwi bwle. Ha, ga tani le oro le norok le mwrwk thaimo. BJP se kwrwi hwnkhe ba chwngno se mwrwk di he chwng se ma mwrwk di he sa. BJP kwbwi de ta kormi se kwrwi khe ba na. Ha, kormi se kwrwi khe ba. Hingke tai chwng chini risuno swngkhe tai oro se BJP party o phaio. Ha, nwng oro Tipra Motha se kwbang kok khe ba ta, omo khangrai bukhuk hai songjak jono se ehi sao. Kwbwi de aro. Haini bagwino ta kiri bai de takhuk bukhuk. Tei 2 mas. Morang kale 6 mas pagol. Tei 6 mas liya. Tei 2 mas, morang kale 2 mas pagol. Tamoni pagol, o? Bwskango orono nok rok yarwi norokno dol khe rwui tongbai na. Tei 2 mas pore, soba nok sina khainai, o Tipra Mothani neta rok nok sina khainai bwskang tei 2 mas ni pore.